Hello! Welcome back sa channel ko at ngayon ituturo ko ang one day na gamit ang basic chords. Okay, so bago tayo magsimula, syempre meron tayong napakalupit na shoutout. Sige, shoutout kina Toby Ortiz, Almar Bantas, Ron Angelo Axel Malto 021, Clint Macasero, Samuel Jr. Caraw, Elijah Malabanan, J. Dane Mendoza, Astro Gaming, Angelo Tatoy, Patrick Liban, Dunupan Kamen, ICH Dane, Sheka Kamid, A. James Casibay, Kurt Naag, Clemens, Lawrence Javier, Prestart, Ren Cervantes, Kabahog Mark, Glenn TDM Konahap, Junrel Butaslak, Christian Angeles, Jerome La Chica Mandemiro, galing kay Sheshe Bolicata. Yeah. Irish Malaton, Kurt Antonio Cabanyero, Erin Dalimbang, Rock CSTD, Kenneth Enriquez, Lian Vasquez Guitar Cover, Tube Hub PH, Johnny Boy Bahenting, R. Gabriel, Kenneth Orokay, Jedrick Esquilona, France Christian Pahilaga, Woodrow Coles, at saka kay Cloyd Bento. Thank you so much sa support at saka salamat sa mga tunay na suporta dyan. So let's go! Basically, originally yung kanta na One Day is tuned a basic tuning pero nasa key ng C. So kapag gagamitin natin yung C, merong F na chord. So I am trying my best to tawag na to, i-transpose yung song para maiwasan yung mga bar chord tulad nito, F at saka B, yung ganun na chord. So basic chords na gagamitin is first G, we have G, we have next D, next E minor, tapos C. Yan. Okay. So, pagpasensya nyo na yung mga maingay sa labas. Sige, kaya ito yan. First, dun sa sa intro is meron tayong, yung order na chord is ganun lang. G, D, E minor, at C. Yan. So, first, meron tayong intro na D, E minor. Each chord, isang downstroke. Tapos twice mo yun siya ulitin. G, D, E minor, C. Yun. Pagpasok ng verse, same chord, same pattern. Sometimes under the moon, I thank God I'm breathing. The same sa second phrase. Then I pray, don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Yan. So, pagpasok doon na part, papasok na yung reggae pattern. So, yung reggae pattern natin, basically, sa count na 4, 1, 2, 3, 4, yan, ang piplay natin yung guitar dun sa second at saka fourth beat. So, sa first and third, rest tayo dyan. So, for example, sa G na chord, 1, 2, 3, 4. Yun, nasa 2 and 4. 1, 2, 3, 4. Yun, sa lahat ng chord, G, D, E minor at C, yun yung strumming pattern. 1, 2, 3, 4, D, 1, 2, 3, 4, E minor, 1, 2, 3, 4, C, 1, 2, 3, 4, yun. Tandaan nyo, 2 at 4, yun yung basic na reggae strumming pattern. So, again, all throughout the song, yun yung gagamitin na strumming pattern. So, 1, 2, 3, 4, D, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Okay, so, pati sa chorus, one day, one day, one day. Yun. Alright, so, I think that's all for this video, and yun yung basic na strumming pattern at saka yung reggae pattern ng One Day. So, salamat sa lahat ng suporta. Watch out for more covers and tutorials. Thank you so much. Bye-bye.